Mi yalta commentaire ji ɗin. King Thérèse Ba, waaw. Toujours le premier. Ko an commentaire mum on atti yaltude ɗo. Diallo Oumar. Oui, vive le FRAPP. Abdoul Diallo, wa aleykum salam wa rahmatullah. Ali mo konno ay, hiɗa e jam? Tidiane Sow, waaw, hannde ko Côte d'Ivoire o hikki ɗo yeeso. Madame Kadiatou Ba, France. Ousmane, oui, waaw, ɗo ko ɓe FRAPP ɓen tun hikki yeeso ɗo. Sadio Diallo, Yagouba Kiski, côté Angleterre, mi salmitike ma. El Hadj Oumar Bari, El Hadj Oumar Balde kadi on to woni. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alseni, Baba Alseni. Machallah, machallah. Oumar Kana Diallo, waaw. Est-ce que ko gooto mo mi anndi on, Oumar Kana? Diallo Sayku Yaya, mi salmitike on, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amadou Wuri Diallo, wa aleykum salam. Est-ce que ko Amadou Wuri Diallo Puku? Haray mi salmina ɗo ɓe Puku ɓen fow. Mamoun Telimile salminaama, ɓe Gabon ɓen salmitike on. Wontirɓe ɓen Asie, haray mi salmini on on fow. Son Altesse, mi salmitike ma. Nuhu Bari, mi salmini on. Gawlo Ji, Ba Asma, El Hadj Diallo, mi salmini on on fow. Na o ma o, mi acci innde muɗum o, haray on yaafoto. Amigo Diallo Sarata, mi salmini ma, mi salmini ɓe Kebu ɓen. Senta Mono ma, haray on salminaama. Ɓe Mali Yemberen ɓen salminaama. Ɓe Dongol Tuma ɓen salminaama. Ɓe Bantingel ɓen salminaama. Ɓe Dalaba ɓen salminaama. Diti Mombeya. Mi yeggitaali kañum kadi ɓe Dunki Maña ɓen. Mi salmina kadi haray ɓe Armerke ɓen, ɓe kañum ɓe Tinkan ɓen ɗon. Mi salmini kañum kadi ɓe Jaagisa ɓen. Mi yeggitaali ɓe Jamburiya ɓen, mi yeggitaali ɓe Bindi ɓen, mi yeggitaali ɓe Jaafuna ɓen. Wano non kañum kadi salmina haray ɓe Fonfoya, Burwal Tappe, Leñeele, Walijan, Ɓaawo Fello, Caŋe, Saran Ɓaawo Fello, Saran Misiide, Dopete. Mi salmini kadi haray ɓe Ngiriyaaɓe ɓen, mi salmini kañum kadi ɓe Timbooɓe ɓen. Salmina ɗo kañum kadi ɓe Labe Ɗeppere ɓen. Salmina kañum kadi ɓe Daara ɓen, Garambe. Mi yeggitaali kañum kadi salmingol ngol haray ɓe Burkaaje ɓen. Salmina ɗo gore an Alpha Alex. Ok, en heɓi combien de personnes ɗo? Fuɗɗoɗen, on est déjà 762. Kala naatuɗo yo partage an, en fuɗɗoɗen yewtere nden. En wi'uno ko 30 wonɗen fuɗɗaade. Kono on va démarrer plus tôt. Ibrahima Ba, mi salmitike ma, Sengo Sierra Leone. Mi salmina kadi ɓe Maasi ɓen, Gongore, mi salmina kañum kadi ɓe 82 ɓen. Wano non kañum kadi haray yeggitata salmingol ngol kadi ɓe Palaga ɓen. Salminen ɗon kañum kadi wontirɓe ɓen Mitimadu. Salminen kañum kadi moodiɓɓe Safa ɓen, ɓe Sala ɓen. Lagine fof mo kala ka woniri innde muɗum, yettoore muɗum, haray salminaama. Si le son est bon, haray ɗe waawi fuɗɗaade ɗo. On est déjà à 853 personnes. Ok, Wuri Balde, salut Tola. Ok, si le son est bon, le soldat est là, si le son est bon, Balde Bole, mi salmitike ma. Mi salmina kadi ɓe Dingiraayi ɓen, ɓe wullitike kamɓe kadi, haray ɓe alaa kay salmineede, Jala Koro, en salmini taw gibi fuɗɗoɗen biskiri ma. Salminen Kalifour Jala Koro, ɓe Mbone ɓen, en salmini kañum kadi ɓe Bannora ɓen, en salmini ɓe Mataganiya ɓen, en salmini kañum kadi ɓe Leedo ɓen, ɓay na Leedo ton kamɓe ɓe wiyata. En salmini Yette Sow ɓen ka Serkete, Sengo ton. Fuɗɗoroɗen ɗon kañum Amadou Tidiane Sow la puissance. Salminen kadi haray ɓe Masantan ɓen. Salminen kañum kadi ɓe Zerekore ɓen, ɓe Loola ɓen, ɓe Jeke ɓen. Salminen kañum kadi ɓe wontirɓe Masanta on aren Kuwankan. En yeggitata kañum kadi salmingol ngol haray ɓe honto ɗo kañum kadi mi annditi ɓe Seredu ɓen haray ɓe salminaama. Moodi Lagine fof haray salminaama. Si le son est bon, on peut commencer. On vous entend très bien. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Haray musiɓɓe yiɓɓe kala wonɓe e ndaarude en ka ɗerol meɗen ɗo, tooli moɗon ka toola, en synchronisation e ngol ɗerol wi'eteengol Hakkil Faamu Pinal. Nokku kala ka wonɗon e saa'i kala mo wonɗon e muɗum ɗo, haray on salminaama, onon innde moɗon e yettoore mum, e kala wonaaɓe e gollideede mo woni ka galleeji, woni ka golleeji. Haray mi toranike en Alla o jemma ɗo, tawɗo on hannde ko asewe, ñalaande 16 lewru avril 2022. Ɗum hino hawriti e talawaasiire nden, ko ɗum woni hannde 15 lewru suumayee ndun, hitaande 1443. Hara en torike Alla newnan ɗo e fuɗɗagol o suumayee ɗo, yo newnan en kadi lannugol suumayee on hoore jam, o hawrindina en e jemma ɗaɓɓaaɗo on, okkora en baraaji ko woni e lewru ndun. Hiɗen anndi woɓɓe haray hino ka juulirde nii, ɓe gaynaali taw naafugol, woɓɓe goo kañum kadi hittini tinna gaynugol ngol naafugol ngol fii argol tawde e meɗen ɗo. Ɗo haray yo ɓe hewtude ɗo, hiɗen présentude ɗo décor on ko yaawi surtout toɓɓe haray ɗe marɗen ɗen ɗo. Toɓɓere meɗen aranere nde wi'uɗen ko assise nationale ji ɗin, dite nationale ɗi tawata ɓe wi'i haray ko e leydi Lagine ndin fof ɗi wona e waɗeede, ko ɗum woni o tummbondiral e o diisondiral. Wi'uɗen kon ɗum woni haray ko tawata conséquence ji, si tawi haray ɗum ɗo waɗaama, innaama ko fii moƴƴintingol hakkunde yimɓe Lagine, fii yo ɓe accindiran ko waɗaa kon hara sariya waɗaa. Wi'uɗen haray kon ɗum wonata batte ɗum ɗon on, conséquence muɗum on. Toɓɓere ɗimmere nden, ko tawata haray en yiiɗo ngo cippiro mimminaango ɗo fii ƴantugol jawle tawɗe haray yimɓe ñaami e no tawirta haray no haaniri non. Ɗum ɗon non hino jokka, alors que hino woodunoo lowre goo tawnde ɗen haray ko fii ɓe tawɓe waraama gibi inna Lagine woni indépendant haa ka hewti hannde ɗo. Woodii ɓe yimɓe doolaaɓe waraaɓe ɓe tawata haray ko e hoore njaggu ɓe waraa. Ɗum ɗon hino nder lowre ɗon hino haanano hikkineede yeeso, ndaare ko honɓe waɗi ɗum, annde ko honno ñaawoore yanirta e hoore maɓɓe. Ɗum ɗon non waɗaaka ko ɓuri sakkitaade kon e muuɗum maa ɓurɗum e jaaluɗum ɗum. Ko ndu muraadu wi'aandu ko 28 septembre, ɗen anndi yimɓe 100 e goɗɗum warano ton, woɓɓe hay e fureeji muɗum hettaaki. Ko tawata innano e nder laamu kañum Monsieur Alpha Condé ñaawoore waɗayno ɗum fii en anndu ko honɓe woni ko waɗi ɗum. CNRD on arii ɗo yo ɓe memmintinde lowre ɗon, ko ɓe memminani en ko lowre fii ƴantugol jawle. Hakkunde wonkii kin e hakkunde jawdi ndin, ko honɗum ɓuri hittude wi'uɗen ɗo haray non, ko honɗum waɗi si tawi CNRD on han jooni memminaali fii ɗum ɗon, alors que non wi'a non ko ɓuri neeɓude o ko e lewru tammuru ndun, 2022 ɗo, ko ɗum woni lewru maarasi ndun, ɗum ɗon non maayi, ndu ɗo kadi ndu ɓuri feƴƴude hakkunde on. Fii honɗum han jooni ɗum ɗon memminaaka? Toɓɓere tammere nden ko kon ko tawata en yi'i ɓe innii ɗo wo fuɗɗaama kañum kadi yewtugol dialogue hakkunde kañum CNRD on e ɓen tawɓe haray ko acteur politique ɓe e société civile on. Jooni non ndu yewtere ɗo nde fuɗɗike, kono anngal taweede ɓen ɓurɓe inneede ko koohooɓe maa haanunooɓe arde jooɗe yewtide e mum, woni ko kañum RPG on, woni ko kañum UFDG on, maa ɗum parti tammo on inna toon, kañum UFR, ɓee ɗoo tawaaka toon. Ko honɗum non woni haray ko faamuɗen e ɗum ɗoo, maa ko honɗum woni haray ko tanƴiniɗen yalta e ndee yewtere ɗoo tawnde haananooɓe yewtideede e muɗum ɓen tawaaka e muɗum? Toɓɓere tammere nden ko tawata haray eɗen anndi CEDEAO on jonnuno junte on ka pouvoir ɗoo, ko ɗum woni CNRD on, lewru gibi ñannde 25 maarasi feƴƴuɗo ɗoo. Ɓe inni ɓe ñannde 25 lewru avril, ko ɗum woni ko ndundu wonɗen e muɗum ɗoo. Haray CNRD on no duwaa ɓe jonnude calendrier, annde ko durée de transition on, ko ɗum woni happu juutugol transition on, ko haa honto woni ka ɗum ɗon lannoyta. Ɓe lanndii ɗum ɗon, ɓe wi'i si ɗum ɗon no waɗaali, haray conséquence ji ɗin en yiitay ɗi, ko ɗum woni haray en yahay sombo muɗum, en yahay tallal lakke muɗum. Jooni non ɗum ɗo hino heddii haray balɗe 10 ɗo yo ɗum ɗo waɗude. CNRD on en yii ka timmata ɗon exactement balɗe 10 e on happu waɗaaɗo ɗon. Ɓe memmini ko ko wi'etee ɗo dialogue, ko ɗum waɗi ɓe waɗi concertation. E nokkeeli goo ɓe inna ko dialogue, nokkeeli goo ɓe inna ko concertation. On non hawjugol ɗon mo tawata CNRD wuggike ɗon fii wota ɗen lette ɗo yano e hoore maɓɓe. Wi'uɗen haray kon ɗum kadi woni ko tinuɗen, taskiɗen e ɗum ɗon, ko ɗum ɗo wonata toɓɓere men nayaɓere nden. Toɓɓere men jowaɓere nden ko kuntoy toɓɓe. Haray non hiɗen anndi, mi arta ɗum ɗo e français rapidement. Les points à l'ordre du jour en ce samedi 16 avril 2022 sont les suivants. Premier point, les assises dites nationales. Quelle est la conséquence d'une démarche vers le pardon ou la réconciliation sans justice ? Ça, c'est le premier point. Le deuxième point de notre direct de ce soir, c'est la lutte contre les crimes économiques enclenchés par le CNRD par le biais de la CRIEF ou avec la CRIEF au détriment des crimes de sang. Pourquoi le dossier du 28 septembre retarde encore ? Le troisième point, c'est le lancement du dialogue, entre guillemets, entre le CNRD et quelques acteurs de la société civile, à l'absence des ténors tels que le RPG, l'UFDG et l'UFR, pour ne citer que ceux-là. Nous avons dit quelle est la lecture que nous pouvons faire d'un tel dialogue. Le quatrième point, c'est l'échéance de l'ultimatum donné par la CEDEAO à l'endroit de la junte au pouvoir et l'empressement de cette dernière pour éviter les sanctions. Quelle analyse faire ? Ça, c'est le quatrième point. Et le cinquième point, en réalité, c'est un condensé de points que nous avons intitulé les divers. Où que vous soyez, qui que vous soyez, vous êtes les bienvenus sur cette page qui s'appelle Hakkil Faamu Pinal en synchronisation avec la page Ko Tooli Moɗon ka Tola. Aujourd'hui encore, nous allons avoir cette occasion de parler de cela et bien d'autres points. Soyez confortablement assis dans votre canapé, dans vos salons, parce que nous savons que vous êtes très nombreux aujourd'hui à nous suivre et vous êtes les bienvenus. Hara en torike Allah newnan ɗo en haray heyɗintingol nde jonde ɗo, ɗe toɓɓe ɗe wonɗe yewde ɗo fof, yo newnan e waawen haray timbugol ɗe hoore jam. Yo waaw haray huɓɓigol ɗe ɗo, waawen addude ɗe ɗo no ɓuri e feewirde non. Haray non ko Allah woni ko toriɗen yo newnan en ɗum ɗon, si ɗum ɗon non laatike haray ko kanko woni ko yettete, naa min woni haray ko coobete. Si ko axe muɗum non waɗi ɓay haray neɗɗo on ina timmuɗo, anndite haray ganndal ngal tiiɗa moƴƴa, faamu on kañum kadi na wonde makko yaajirɗo non. Ko woni haray ko yer ko mi mari ko wonɗen e senndudude. En torike non haray mo kala kadi yo waaw ko waɗi kon goo goo haray wurtanol lan si mi falji e muɗum. Ɗimmel muɗum haray lellito ɗon kon ko tawata haray ɗon anndi fii yo ngol ɗerol meɗen ɗo ɓurtira yaarudugol yeeso. En torike Allah yo waɗan en nde jonde meɗen ɗo barkinaande, yen seedu ɗo e hoore jam. Amin ya Allah. Donc nous commençons aujourd'hui notre soirée. Haray ɗen fuɗɗaade ɗo yewtere meɗen nden e o assise ɗo. Mo tawata ɗo no mi waɗde mo taw. Yaafo ɗo lan ɗo ko yaawi sut haray mi hewtina ɗo o wafaatu. Mo tawata haray ko faatunde woni ko min heɓi fayin ka ɓeynguureeji amen. Denɗiraaɓe an ɗiɗo woni ko jombindiri wi'eteeɗo on Ceerno Boubacar mo Jaabre Yaare. Jombi kañum kadi denɗiraawo amen goo wi'eteeɗo Salamata Ba, tawɗo ko jannoowo kañum lekkol. Wo jeyaaɗo e ngo hoɗo wi'eteengo Tubbu e nder ɓeynguure wi'eteende ɓe Booral ɓen. Woni ko jiwu maɓɓe ko duuɓi 15 woni ko faati hannde ɗo. Wi'en hankin hino weetude hannde on ɗo, ma ɗum e nder ɗe balɗe ɗo ɗiɗi, mi gaynaali tawa haray humpitaade moƴƴa. Jooni non haray e innde équipe Tola on, haray min hewtina faatunde, hiwragol faatunde nde, tawa kañum ɓeynguure haray faatanaaɓe ɓen. Torano Allah kadi, toro on onon kadi fof wonɓe e ndaarude ngol ɗerol meɗen ɗo. Yo on hawtito e amen, haray toranoɗen o jiwo faatiiɗo ɗo. Yo Allah okkor mo aljanna moƴƴo, okkora mo aljanna makko o ɓurɗo e toowude on, yawtana mo, yaafanoo mo bonnereeji ko waɗi. Profiten ɗo kañum kadi haray toranoɗen Allah kala ɓen faatiiɓe ɓen, yo Allah yawtan ɓe, yaafanoo ɓe. Eɗen anndi ka fuɗɗinoɗen o ndu suumaye ɗo. E wi'uno haray yo Allah newnan en suumaye on o lanna e hoore jam. Hiɗen anndi en fuɗɗodike suumaye on ɗo e woɓɓe rowani nun ɓe tawata hikka ɗo, ɓe tawdaaka e meɗen. Haray non en anndi en fow ko ɗum ɗo kadi woni ko habbiɗen, en anndaa ko honde tuma waɗata, kono hiɗen felliti ko ɗum ɗo woni ko habbi en. Ɗen tori non Allah ñande hewtani en ɗo yo taw hara ko yaafeede meɗen adii lajal. Amin ya Allah. Haray hannde ɗo kadi on tini no gasa o discours mo tawata haray waɗi hankin ka entre kañum CNRD on e ɓe acteur ɓe société civile, ko ɗum woni haray parti politique e kala ɗin organisation ji ɗi tawata e nder majji. On nani nde yewtere nde tawata kañum monsieur Laye Mamadi, colonel Laye Mamadi Doumbouya waɗi ton. Kono haray ɗo non yen arde taw e nde yewtere ɗon nde tawata haray on bus on addi ɗo réaction ji wi'ugol ngol haray si goɗɗo holli tun mone, haray no woodi ko tawata haray monini mo. Haray no woodi ko tawata puusi mo haa yahugol o mono ton. Ɗo non toɓɓere meɗen aranere nden, ko tawata hiɗon anndi haray no gasa hiɗon jiɓi kon ɗum waɗi haa tawata sifa nde yewtere ɗo yalti. Buy nangi jomindirgol ɗum ɗon inna haray ko menen woni ko tawata haray no monana. Haray nde yewtere ɗo ɓay hiɗon anndi kañum Colonel Laye Mamadi na anndiraaɗo wowgol algol wowla haara taw ka haray o mettina e makka. Himo anndiranoo nun hay so aray o yewta, o yewta e nden yewtere tawndi haray ko deeƴunde. Nden yewtere nde tawata haray hay so inni tonke wondema kamɓe ko ɓe soldaasiiɓe, kono mo wo anndiranoo yewtugol kan haala tawka ko deeƴuka. Hiɗen annditi e saa'i goo en wi'uno ko o wowlunoo ko wondema la justice va être notre boussole. O yaltaali kadi goy o bonniti ɗun ɗon. Ko woni ko alhaali o woni e bonnitude ɗin. Wi'uɗen nun jooni haray est-ce que non ɓe wonɓe e yaltude fof fewndo ɗoo yedda maa waɗa haalaaji bonɗi, ko e innde CNRD on ɓe woni e waɗirde. Kono est-ce que kanko haray mo tawa e nder muɗum? Ƴettuɗen misal wano fewndo ɓe victime ɓe Kamboiro, innuno haray innde aéroport on haa nan ka sanseede, ɓe winduno lettre ɓe adressé kañum CNRD on, na kañum colonel Laye Mamadi jaabino, alors que ko kanko tigi wonno ko fewndinano yewtere nden, ko inneteeɗo Ammara Kamara ko wonno ko jaabino. Ɗo non cette fois-ci non ko kanko tigi colonel on profiti ɗo, après tawde haray taw en anndi fewndo innano ɗo récupération des biens, kañum colonel Ammara kañum kadi e kañum monsieur Ousmane Gawal ɓe arno yo tribune ka RTG ka ɓe wi'uno, nous ne reculerons pas, nous irons jusqu'au bout. On wi'ugol maɓɓe ɗon ɓe rekilay ɓe yahay jusqu'au bout. Ɗum ɗon jannguɗen e nder muɗum wondema ko ɓe wi'uno kon la justice va être notre boussole, wondema ina ɗum wona ko naɓeede ɗon. Sina ɗum, en temps normal taw rapidement, si aɗa arde yaltina goɗɗo e suudu, ko décision de justice doit addeede si yaltinamo e nder suudu. Kono na ɗum CNRD on waɗi. CNRD on ari jonni ɓe, mi sikki ko jonte ɗiɗi nun, ka ko yontere ɓe arnooɓe jonnaaɓe, inna ɓe duwa yaltude ka cuuɗi maɓɓe sans décision de justice. Kamɓe non innanooɓe yo yaltu on tuma, ɓe yehi ɓe saisi si justice on, ɓe inni haray kon ko waɗa ɗon haray feewa, haanira non non, ɓe tori haray yo justice on ñaawo hakkunde kañum CNRD on e kamɓe ka tanƴinagol maɓɓe wondema eɓe mari goonga. En nanii kon ko justice on jaabinoo ɗum on tuma ko wondema ko e on compétent rapidement ɗo, finalement yaltinteeɓe ɓen ton yalti. Fahin kono ɓe aamaali, ɓe inni toujours awa ɓe contactay ɓay ɓeeɗa kañum inni gaynata ɗum ɗo yo feƴƴini haala kan yeeso, ɓe feƴƴo yeeso, ɓe tuusi fahin on justice ɗon yo justice on ñaawo hakkunde maɓɓe. Malheureusement ka ŋalaw meɗen ɗo yo justice on gaynu jonnude avis muɗum on suudu liɓaama. Warin hay e jokkiti ɗon kañum kadi didugol suudu goo ndu tawata haray nde yewtere ɗon ndu juuti. Fo e muɗum kono en anndi du argol maɓɓe nun on tuma ka RTG holli wondema ɓe tippa e ko woni goonga ko doole ɓe wonno e hollugol. Ɗen anndi non e français ɓe innay lorsqu'on est violent c'est parce qu'on est faible. Si goɗɗo yehi tun fuɗɗike doolude, fuɗɗike hollude sonko, fuɗɗike hollude e waɗugol satteende ko yewtata kon ko parce que haray o anndi o ɓiƴƴaama. Ɗen anndi en nana ɓe innay pulal, hay si sari nde fiidi, si sarire nde fiidi, nde haway. Donc CNRD on tuma tawi yehi haa ɓiƴƴaama wo, haa hewti ɓe ɓaarike ka gimbal hannde kadi tawi potto potto alaa, ɓe fuɗɗo hollude doole, ɓe fuɗɗo hollude violence. Annditen non CNRD fewndo ɓe arno pet, ɓay hari on tuma ɓe marno soutien populaire, ɓe innuno kamɓe ɓe haajaaka e soutien. Ɓe innuno kamɓe ko ɓe ari ko waɗugol golle ɗen, si ɓe gayni golle ɗen kadi ɓe dirude, ɓe jonnita jamaa on mo kala haqqeeji muɗum ɗin. Kono en yi'ii kon ko ɓe innunoo ko sariya jokkete, no wonaa sariya naɓanoo ɗum. Rapidement, ko honɗum wonɗen e fuɗɗoraade ɗon? Ko fii yo jamaa on waawu faamude nde toɓɓere nde wonɗen udditude ɗoo. Ko honɗum woni nden toɓɓere? CNRD on faaminanay tun woni jamaa on wondema kamɓe ko ɓe serein. Ɓe faaminanay tun woni jamaa on wondema ɓe contrôle situation. Ɓe faaminanay tun woni jamaa on wondema ɓe mari doole. Ko ɗum ɓe woni e yaltinde, ko ɗum ɓe woni e yeeyude jamaa on. Fii yo jamaa on soodu ɗum ɗon, ɓe faamina wondema kamɓe ɓe hulaa hay gooto. Ɓe faamina kamɓe ɓe jogii contrôle situation. Alors que non menen wonɓe e humpitaade ko honɗum woni e feƴƴude nder ton e kala on tawoowo si o ardini hakkille o yi'ay goonga on, o senndindira goonga on e fenaande nden, no waawi yiide haa honto CNRD arnooɗo waɗi coup d'état on, tawnooɗo imo hooli, tawnooɗo on so o wi'i o waɗay, tawnooɗo on so o yaltiti kellete, so o hulɓini hulete. Na on woni CNRD hannde mo wonɗen yiide ɗo. CNRD mo wonɗen yiide hannde ɗo on, non seulement taw déjà ɓe tato nay woni, ko ɗum woni hannde kadi ɓe hottoto woni ɓe yaha. E hoore ɗum ɗon kañum kadi, hiɗen anndi si tawii tun kullun a jokkii kun haa kun tawii hannde kadi on jusondirta, hay gertogal e fanɗude muɗum, sa sutanike haray ɓiɓɓe maggal on, ko ɗum woni cofe ɗen, maa ɗum a sutanike boofooɗe, ɗe tawata kañum gertogal ngal ngal woofi e hoore mum, a yi'ay ngal immina leeɓi maggal, a yi'ay hannde kadi ngal sutoo soppugol ma. Ko non CNRD o waɗi. Ko honno non ɗum ɗo waawortoo faamaade moƴƴa, comparé ɗo moƴƴa sortiiji maɓɓe ɗin, ndaaron ko honɗum hikkoynoo yeeso. Fewndo tawnoo ɓe fokkitanii goɗɗum ka ɓe alaano goonga e muɗum, ɓe wonno obligé yaltugol ka RTG justifia ko ɓe woni e waɗde kon. D'ailleurs kadi, ɓay ɓe anndi wondema goonga alaa nder ton, ɓe inni wondema qu'ils iront jusqu'au bout. Ɗo kadi on nanii o discours mo ɓe waɗi hankin ɗo, mo tawata on ɓe inni wondema ɓe rekilataa yeeso hay gooto, ɓe hulataa hay gooto, ɓe yahay kadi déjà waren o inni wo ɓe waɗay golle tuunuɗo ɗen. Ko ɗum woni golle ñidduɗe ɗen ɓe waɗay ɗe. Ko honɓe no woni nde yewtere tigi tigi ko fewtina? Ko honɗum kadi waɗi nde yewtere? Fii en waawa faamude ɗon moƴƴa, en aray ka toɓɓere men aranere ɗoo, annden ko honɗum woni monini tigi tigi CNRD on. CNRD on sikku no continue e manipulugol jamaa on, ɓe waɗa ko ɓe faalaa, ɓe waɗira kadi no ɓe faalira, ɓe waɗa kadi haaleere nde ɓe faalaa. Mais gollirɗen hakkil, noddituɗen ɗoo jamaa on, wi'uɗen hinaa finkaari ndi mari doole, ko jamaa on mari doole. Seedee mun ko jamaa on wallunoo mo ñande o waɗi coup d'État makko on, fii yo coup d'État makko on heɓu ko ɓe innata kon légitimité, ko ɗum woni validugol ngol, holla inna o hannde kadi ɗoo jaɓaama, feƴƴii, hannde kadi yahi yeeso. Kono on jamaa mo woni e faaminde ɗum no wondema o haajaaka e mun, wi'uɗen yen mottondir wonen e huunde wootere, hollen ɓe wondema naa kamɓe mari doole. Entre autres, wi'uɗen ko ko ɓe inni ɗoo wondema haray mission nun immike ka CNT yehi intérieur, wi'uɗen buudeeɓe, wota gooto ndaaru ɓe, accidee ɓe hoore maɓɓe. Si ɓe heɓaali ndaaroowo ɓe, ɓe heɓaali wernoowo ɓe, hannde kadi ɓe hootay ko ɓe faalaa kon ɓe heɓaali. Ɗum ɗon feƴƴi, kon ɗum kadi ɓe immiti, ɓe wi'iti kadi assise nationale. Ɗin non assise nationale ɗi ko fii moƴƴintingol hakkunde ɓiɓɓe Lagine ɓen, parce que haray ŋakkuy no waɗi ton, hawre no waɗi ton, ngaynguy no waɗi nder ton, haasidi no waɗi nder ton fii moƴƴintingol. Ko ɗum ɗon wonnoo faalanoɗen. Hin anndi leydi si ndi yaaru yeeso ko fow yo jonnindir juuɗe, leƴƴi leƴƴi iwa nder ton, bonnanaaɓe haray jonnitee hakkeeji maɓɓe, ɓe tuubitane, bonnuɓe kañum kadi sariya rewne e maɓɓe. Malheureusement, CNRD on, gibi ɓe fuɗɗinoo, ɓe aroyi haa e nokku tun, précisément taw ka ɓe sansunoo ɗon innde o aéroport on, ɓe fuɗɗi hollude yimɓe doole, ɓe ittira ɗoo, ɓe wattira ɗoo. E yii ko tawnoo kon ɓe sansoy, ɓe inni hannde kadi, ko ko wiyetee ɗoo assise, ko ɗum woni jooɗagol yewta, moƴƴintina mo kala wowla ko bonni kon, bonnaaɗo nana ɗum acca. Hannde kadi ɓe itti mo justice on, ko ɗum woni yawgol ngol ka sariya ñaawa on bonnuɗo on, hannde kadi sariya rewne makko. Hara naa wi'ugol tun a bonnaama jooni an yaafo accan men feƴƴe yeeso. Parce que ko ɗum woni conséquence muɗum, ko ɗum woni wi'uɗen on, ko ɗum woni haray premier point on, si fa ɗum ɗo waɗaama ko ɗum yaltoyta ton. Haray non men faala haray yon heɗito, kañum Monsieur Dansa Kourouma, ko ɗum woni ka o yewti e nder ɗi assise ji ɗo, ɓay ɓe immike ɓe yehi intérieur, ɓe yawno ton ɓe yiidoyi e acteur ɓe, parce que o yii en buudi taw kon ko ɓe inni ɗon assise, mo tawata on haray hinaa assise, parce que assise mo tawata haray yimɓe fottay e nder muɗum yewte, hara ko innugol tun mi bonniima accanan sariya rewnaaka e hoore an. Conséquence muɗum o ñande goo kañum kadi miɗo waawi filloyaade, parce que si miɗo anndi miɗo waawma waɗde goɗɗum, a yottotaako, miɗo waawi waɗde goɗɗum, goɗɗo arata rewna sariya e hoore an, mi wattito e kañum kadi. E yiiɗo, par exemple, crime économique ji ɗin, ɓay ɗum ɗon koko maapini ɓe, ɓe immino ɓe ari ɗum ɗon, ɓe hikkini yeeso. Jooni non, ko honno waawirɗen faamude wondema goɗɗo ara e wujja, goɗɗo ara barmina, ma itta o hoore, ara inna jooni barminanaaɗo ittana hoore on, an muñño, yaafo ko waɗi ɗo kon, accu ka Alla. Ko honno waawirɗon faamude wonde goɗɗo no waawi arde waɗa ɗum ɗon? Kono woɗɗo bonnere tawnde nde nden ɗon ko mbuuɗi nden ɗon nde hikkinte yeeso, nde inne wonde ma haray ɗi mbuuɗi ɗon ko ma ɗi gereeɗe hetto. Kono no waawirɗon faamude ɗum ɗon? Donc haray ɗum ɗo holli en haa honto CNRD on, yaafo ɗo rapidement, wondema CNRD on ko ɗaynugol jamaa on ɓe woni. Fii on ɗum kono ɓe woni ɗaynude yimɓe on, mi faala yo on jentito ɗo. Kañum Monsieur Dansa Kourouma ko on ɗum woni ko o wi'i ɓay o ray hewtaama Kindiya ɗo, ɓe landi mo fii ɗi assise ji ɗo, ko on ɗum woni haray yewtere makko nden. De pouvoir, que la justice sera là. Colonel Mamadi Doumbouya. Véritable réconciliation nationale. Le président de la transition, le colonel Mamadi Doumbouya, chef suprême des armées, l'a dit dans son discours de prise de pouvoir que la justice sera la boussole de la transition. Il n'y a pas de justice sans vérité. Et il n'y a pas de justice sans pardon. La finalité de la justice, c'est de pardonner. Voilà, on nani ko wi'i ɗo kon, o ɗo ko o woni Dansa Kourouma. Dansa Kourouma, on nani mi faala kadi yiltitaade yewtere nde moƴƴa, parce que so on nanaali ngi acrobatie wi ngi o waɗi ɗo, o waawataa faamude ko men wowlata kon. Fii on ɗum men nannguno wi'ugol wondema Dansa Kourouma en ko ɓe poison. Wondema Dansa Kourouma en ko ɓee ɗo bonni transition on, ko ɓee ɗo woni e sonjude leydi Lagine ndin. Mi faala yo on jentito kadi laawol ɗimmol, parce que saakiti e moƴƴa yewtere nden. Jentito ɗon acrobatie mo o waɗi on ɗo fii affaire wi'ugol ngol justice, pardon et réconciliation. Ndaaron non ko honno kanko tigiri o me'iri ka yewtere makko, parce que o tawi yewtere makko nden nde feewa. Kono ɓay tun ko maa o ndaara no o yewtira kon ko tawata haray hakkil fuɗɗoto nanngude, kono jentitee moƴƴa no o yewtiri non e ko o wi'i ko moƴƴa faamo. Doumbouya, chef suprême des armées, l'a dit dans son discours de prise de pouvoir que la justice sera la boussole de la transition. Il n'y a pas de justice sans vérité. Wo, y a pas de justice sans vérité. Jusqu'ici, on est d'accord. Y a pas de justice sans vérité. O wowlay mo justice, on jentite moƴƴa en. Et il y a pas de justice sans pardon. Voilà. O wowli mo justice on laabi ɗiɗi. O inni, y a pas de justice sans vérité, y a pas de justice sans pardon. Mais écoutez, dernière partie makko on. La finalité de la justice, c'est de pardonner. La finalité de la justice, c'est de pardonner. Laabi tati mo justice o yewti ton. Il n'y a pas de pardon sans justice, ko ɗum o faalano wiide. Kono o wi, il y a pas de vérité sans justice. Faala yo jentito moƴƴa ko yewti kon, jentito ton acrobatie mo woni e waɗde on, yi on goonga on e fenaande ko woni e wowlude kon. Wattane yila moƴƴa. Chef suprême des armées l'a dit dans son discours de prise de pouvoir que la justice sera la boussole de la transition. Mo justice on taw, parce que mi wi ko laabi tati, kono en réalité ko laabi nayi. Jentite premier mot on, o répéti ko kañum colonel Laye Mamadi wiwnoo kon, fewndo tawno on tuma ko ɓernde laaɓunde nde wonno e yewtude, fewndo tawno on tuma ko bonne volonté on, ɗo yo aile dure, kon ko ɓe innata kon l'air toxique, naatude nder ton. Ko ɗum woni gabitol bonngol ngol. Ɗo yo ceytaneeji ɗin fii yo welu fii, ɗo yo ɗi naatude e nder transition on, ɗi dinamita mo. Ɗi fuɗɗinoke goy, parce que winnduɓe charte on ko kañum kadi Dansa Kourouma o winndi charte on. Ko kanko kadi organise kala ko yiɗon Guy Mamaya wi haa hewti hannde ɗo. Fii on faamu moƴƴa ko honto sonja meɗen on woni, ko honɗum waɗi si han jooni en ronku yiide laawol ngol, en ronku anndude han jooni ko honto sonja meɗen on woni. Mi yiltitoo kadi moƴƴa. Le président de la transition, le colonel Mamadi Doumbouya, chef suprême des armées, l'a dit dans son discours de prise de pouvoir que la justice sera la boussole de la transition. Il n'y a pas de justice sans vérité. Voilà. Il n'y a pas de justice sans vérité. Ko kanko, c'est ce que lui, il a dit. Écoutez bien cette partie. Faites-vous votre propre jugement sur les propos de celui qui se dit être le président du CNT, celui qui est à l'origine en partie de la rédaction de cette charte de transition, celui qui est en train de piloter tapis dans l'ombre les décisions malsaines et les actes inappropriés du CNRD, tous les problèmes de la Guinée, tous les maux dont nous souffrons, voici leurs causes, voici leurs origines. Nous vous invitons à écouter encore une nouvelle fois cette partie, parce que si vous ratez cette partie, vous allez rater tout ce qui est à l'origine de nos maux, à l'origine de nos malheurs, et ce qui constitue aujourd'hui le frein au développement du pays, à la concrétisation des bonnes volontés, à l'aboutissement de l'espoir du Guinéen aujourd'hui. Voici l'une des raisons. Voici le manque de bonne foi, voici le tâtonnement, voici la mauvaise foi de certaines personnes qui se disent être des intellectuels, des gens qu'on dit être appropriés et à mesure de diriger cette transition et à occuper une place parce que dit-on qu'ils ont la formation requise alors qu'ils n'ont pas la probité. Écoutez bien, hein, la mauvaise foi, l'acrobatie de cet individu qui, au lieu de dire la vérité, quelque chose qui a du sens, dit quelque chose qui n'a aucun sens. Écoutez bien, hein, il parle de justice, mais regardez comment il parle de cette justice-là. Écoutez bien cette partie. Colonel Mamadi Doumbouya, chef suprême des armées, l'a dit dans son discours de prise de pouvoir que la justice sera la boussole de la transition. Il n'y a pas de justice sans vérité. Il n'y a pas de justice sans vérité. Écoutez bien, hein, ce qu'il dit. Il n'y a pas de justice sans vérité. Est-ce que ça a du sens, ce que lui, il est en train de dire? C'est dire, il n'y a pas de justice sans vérité. En réalité, il voulait dire, il n'y a pas, il dit, il n'y a pas. Écoutez bien, parce que j'ai même du mal à capter ce qu'il est en train de dire, parce que pour moi, ça n'a pas de sens. Que la justice sera la boussole de la transition. Il n'y a pas de justice sans vérité. Voilà. En réalité, il n'y a pas de vérité sans justice, mais il dit, il n'y a pas de justice sans vérité. Il insiste sur le mot justice, hein. Mais écoutez après ce qu'il va dire dans la conclusion de toute cette acrobatie qu'il va faire. Jentite moƴƴa ko woni e yiwde ɗo kon. Wo nunɗal waɗata e sariya, tant que yo goonga wowlaaka. Ko ɗum ɗon o wi'i kanko tigi goy, mais jentite non. Et il n'y a pas de justice sans pardon. Voilà. Il n'y a pas de justice sans pardon. Jentitee ɗoo kañum kadi wondema yaafagol alaa, justice waɗaali. O wowlii ɗoo mot justice on pour la troisième fois. Mais c'est pas la dernière. Écoutez encore pour la quatrième fois ko wowlata non fii justice on. La finalité de la justice, c'est de pardonner. Voilà. La finalité de la justice, c'est de pardonner. Il prononce quatre fois le mot justice. Quatre fois. Il dit en premier lieu ce que le CNRD, par le biais de son colonel, de son président, le colonel Laye Mamadi, dit que la justice va être notre boussole. Et il est à rappeler que le premier ministère qui a subi les foudres de la mauvaise gouvernance du CNRD, c'est celui des gardes des Sceaux, celui de la justice donc. Lui qui a été catapulté, c'est lui qui a été évincé. Ensuite, il dit que la finalité de la justice, c'est le pardon. Mais comment maintenant comprendre qu'il prononce quatre fois le mot justice et que le mot justice et la pratique de la justice disparaissent du processus de cette assise et de cette transition ? Comment pouvez-vous comprendre cela ? Pourquoi ? Parce que lui, il dit, en réalité, que malgré le fait que la justice ait occupé trois fois sa sortie, son raisonnement, cette justice a été occultée purement et simplement au profit de ce qu'ils ont appelé assise nationale où il n'y a pas de justice. Ça, c'est un raisonnement simple, hein, que nous avons tiré de la sortie de celui qui se dit être le président du CNT, et c'est ce CNT qui doit en fait jouer le rôle d'interface entre la population et les lois et ce qu'on appelle l'exécutif. Ça, c'est le CNT qui devait jouer ce rôle. Vous comprenez maintenant pourquoi, dès le début, nous avions dit que monsieur Dansa Kourouma n'est pas la bonne personne pour ce CNT, que monsieur Dansa Kourouma fait partie de ceux-là qui ont fait en sorte que le pays n'avance pas. Parce que vous vous souvenez très bien que lui, il avait validé le coup d'État constitutionnel. Malgré cela, il a fait un volte-face et c'est lui qui a rédigé cette charte que vous connaissez. Il fait partie des rédacteurs de cette charte-là. Il fait partie de ceux-là qui sont en train, tapis dans l'ombre, de téléguider cette junte qui est composée de militaires qui sont malheureusement pas bien cultivés pour pouvoir poser des gestes réfléchis. Au contraire, ce sont des personnes qui savent mieux manier l'arme que mieux d'essuyer les larmes. Voilà. Donc, terlen ɗo, on faami moƴƴa nde yewtere ɗo, ko ɗum waɗi si insistir ɗum ɗo. Ɗi assises ji ɗo, si ɓe faalaa, kono mi wirno non nde ñande, si ɓe faalaa ɓe joƴƴinay jamaa on ka suudu kaaba, si ɓe faalaa ɓe adday Pape Jean Paul II, si ɓe faalaa ɓe imminay Desmond Tutu, si ɓe faalaa ɓe imminoyay kañum oya Nelson Mandela, si ɓe faalaa ɓe adday Barack Obama ko jooɗoo yewta hakkunde Guinéen ɓe ɓen. Si justice waɗaali ko ko ɓe woni e waɗde ɗo ko pipo. Kamɓe tigi ko ɓe anndi sans justice on waawataa waɗude. Jooni non fii on ɗum non justice on waɗaali fii e yawtinna ma hin non jooni ka toɓɓere meɗen ɗimmere. Justice tawnoo ɗon taw, hiɗen anndi dossier 28 septembre, ɗe anndi ƴiiƴe hibbaaɗe ɗen fof, yimɓe waraaɓe ɓen fof haa hewti hannde ɗo. Jamaa ko wulli kon inni si on arii onon CNRD fittangol men gonɗi, anndinee men ko homɓe wari waraaɓe, ko homɓe bonni ko bonnaa kon fof. Ɗon yo on yawtaw e gere jawle, wallee men men annda ɗii wonkiiji solaaɗi ɗo ɓay naa onon jeyɗi, ɗi soliraali nii, naa piindi nii, ko tawata hara wi'ay ko henndu tappi leggal ngal ndi piindi ɗo ndi saami. Ko finkaari goɗɗo ƴetti yehi felloyi haa waraaɓe waraa. Faltee men anndinon men ɗum ɗon ko honno woniri. Ɓe innuno e wondema dossier 28 septembre on, durant tout mandat mo Monsieur Alpha Condé wonno on ka laamu, ɓe innuno wo ko moyen wonno alaa fii udditugol kon ko ɓe innata ɗon on salle d'audience on ka waɗetenoo ɗon hannde kadi dossier 28 septembre on. Ɓay CNRD on kañum kadi arii ɗo, hiɗen annditi kañum Monsieur Ousmane Gawal wi'uno wo si ko hay e ley tillisooji, ko ɗum woni hay si ko e ley caaliiji, o dossier 28 septembre udditete no hari audience muɗum on. Malheureusement, ko on ɗum yi'uɗen ɗo, ɓay ɓe memminanike fii CRIEF on, ɓe udditanii hannde ɗo CRIEF on salle d'audience makko on. Fii on ɗum o salle d'audience mo CRIEF on moƴƴini ɗo fii jawle, udditanooka fii yo taw gibi CNRD ari mois de septembre, haray waawayno udditude ɗi assises ji ɗo. Donc, réponse on ko très simple, fii wota en juuti yewtere nden. Ko manque de volonté politique parce que le CNRD n'est pas de bonne foi. Si le CNRD était de bonne foi, ils auraient privilégié les crimes de sang aux crimes économiques. Les crimes économiques, certes, l'économie de notre pays aujourd'hui est en lambeaux et que des récupérations de biens pouvaient nous aider, Mais entre ces biens matériels et ces biens immatériels, c'est-à-dire la vie humaine, celle qui est sacrée, dans toutes les religions monothéistes du monde, on sait que la vie humaine, elle est sacrée. Dans toutes les lois du monde, nous parlons très bien des lois mondaines, des lois qui ont du sens, la protection de la vie humaine, elle est sacrée. Dans toutes les chartes du monde, dans toutes les assises, on privilégie la protection de l'être humain. Même pas d'ailleurs l'être humain, l'homme avec un grand H, tout simplement, tout ce qui est vie humaine, elle est protégée. À commencer même par les arbres aujourd'hui. Vous voyez ces gens, ceux qu'on appelle les vrais, les verts, ceux qui protègent les environnements, qui s'élèvent parce que on a coupé un arbre. Nous connaissons très bien ceux qui protègent les animaux, qui sortent, qui s'érigent, qui s'offusquent et qui font des manifestations parce qu'un animal a été maltraité. Et là, on parle d'animaux sauvages parfois. Qu'en est-il maintenant de l'être humain que Dieu lui-même a tellement magnifié, que Dieu lui-même a accordé tellement de valeur qu'il a contraint les anges à se prosterner pour cet être humain, pour notre père Adam, sallallahu alayhi salatu wassalam. Maintenant, le CNRD, plutôt que de privilégier cette vie humaine et nous montrer les auteurs de tous ces massacres, il s'attelle à combattre des crimes économiques. Et d'ailleurs, ces crimes économiques, en réalité, ne sont que des règlements de compte, parce qu'aujourd'hui, la junte est en train de répéter les mêmes choses. Vous avez vu ces campagnes de distribution de riz pour acheter les consciences dont nous avions parlé quelques mois auparavant, mais vous voyez aujourd'hui que c'est chose faite. Le CNRD qui disait qu'il n'avait pas besoin de manifestations, de soutien, de quoi que ce soit, de propagande, aujourd'hui ce sont eux qui sont en train d'acheter des consciences, qui sont en train aujourd'hui de donner de l'argent à ces personnes qui assistent à ces assises. Pour votre information, on nous a dit que certaines assises aujourd'hui, par exemple, du côté de Kankan, du côté de Mali, Mamou et de Koya, quiconque vient dans la salle ressort avec un billet d'argent, dont le montant varie entre 50 000 et 200 000. C'est des choses que nous sommes en train de vérifier, mais c'est dilapidation d'argent. Aujourd'hui, ces liasses d'argent que vous donnez à ces jeunes pour tout simplement venir gonfler ces masses humaines aux abords de route, ça, ce sont les pratiques que vous aviez dit combattre, pour lesquelles vous avez fait ce coup d'État. Hannde ɗoo non, en yii CNRD on, haɗi ɓe immoo ɓe wuggoo fii o dossier 28 septembre, ko parce que hiɓe anndi wano no Monsieur Alpha Condé warronoo non, hiɓe gollidude e ɓen tawɓe ko tawaaɓe e ɗin massacre ji. Hannde ɗoo Monsieur Dadis Camara hino jooɗii Wagadugu ɗoo, ɓe salanii mo ara o naata assise ji waɗee. Parce que ko ɓe innunoo e wonndema mbuuɗi alaa, feere alaa, fii yo ɓe udditu audience ji ɗin. On nanii Maître Cheikh Sako ko yewti kon ɗoo, tawnoo ɗon ko kanko wonnoo ministre de la Justice on. Kanko tigi o holli, o inni wo alaa ko état ki fii yo 28 septembre on uddite, kono waɗaano. Ɗun ɗon jooni yo waalo maaya, yeggiten fii Monsieur Alpha Condé. Kono CNRD on ɗoo ɓe foduno en, ɓe inni ka deuxième point, wonndema assise ji ɗin waɗay au premier trimestre, ko ɗun woni au plus tard mois de mars ɗoo. Hannde ko le 16 avril wonɗen ɗoo, assise ji ɗin waɗaaka. Kono en fow en yi'ii ɗoo e hoore ŋalaw, ko honno ɓe udditiri ɗoo o salle d'audience mo tawata ko CRIEF on woni arde ɗon ñaawoya ɓe tawɓe ko mbuuɗi ñaami. Fii honɗun hanno ɓe waɗana ɗun ɗoo, fii o dossier 28 septembre? Réponse on ko tout simple, ko parce que ɓe alaa justement volonté politique, ɓe anndi kadi ɓe tawaa e muuɗun. Yewten non ɗoo jooni toɓɓere tammere nden fii o lancement de dialogue entre CNRD mo tawata on à certain moment ɓe inni concertation, wonde ɓe inna ko dialogue. Ko honɗun non sendi hakkunde dialogue e concertation? Fii yo waaw faamaade o flou mo ɓe waɗi ɗoo. Concertation ko diisagol goɗɗo. Ko ɗun woni nde ɗa diisoo mo, a hollay mo inna bon ko ɗun ɗoo mi faalaa waɗde, ko honɗun yi'uɗaa e mun, ko ɗun ɓe innata concertation. Kon ko non innetee dialogue, ko en aru hay gooto e meɗen hara ardaa e goɗɗun, maa mo kala e men arda e goɗɗun, yewten ɗon non, ko ɗun woni wenjen, wenjen ɗon, pooɗondiren ɗon yewtere haa yaltinoyen goɗɗun, ko ɗun ɗon innetee dialogue. Classe politique on ko dialogue lanndi, yo ɓe yewtide, ɓe uddita ko ɓe innata kon couloir de dialogue. Ɓe lanndinoke ɗun non gibi CNRD on arno. Parce que CNRD on hiɗen annditi ɓay ɓe nodditi yimɓe ɓen ka ɓe innunoo ko concertation ji ka palais, ka ɓe addunoo ɗon, ɓe inni on tuma nous avons échoué, vous avez échoué. Ɓe ƴetti ɓe waɗi jamaa on fow e nder feete o wooto ngon, ɓe fonni bonnuɓe e bonnaaɓe few. Ko ɗon taw men fuɗɗinoo yiide taw fokkitugol échec CNRD on. Hiɗon annditi ko menen atinoo wi'ude ɗoo fewndo tawnoo fow no kellande CNRD welto, yeeti inni Dansa Kourouma o duwanooka taweede ka salle. Dansa Kourouma o duwaaka jonneede yewtere. E bien ko Dansa Kourouma Diaka wo winndunoo on discours mo kañum Colonel Laye Mamadi winndunoo, janngunoo on tuma. Parce que ko Dansa Kuruma faalano ƴettude hawtindira bonnuɓe e bonnaaɓe, waɗa ɓe jullere wootere, fonna ɓe ter, waɗa ɓe guri wootingi, werna ɓe werde wootere nde. Alors que non hiɗen anndi haa hannde, on bonnuɗo e on bonnaaɗo haa hannde fotaali nokku ngootum. Bonnuɗo on ko e waɗe ka bonnuɓe wonta non, bonnaaɗo on kadi jeeje waɗe kadi ka bonnaaɗo on haani wonde non. Kono malheureusement, kañum o Dansa Kuruma, min insista kadi encore une fois, haa honto ko ɓe woni en e sonjude hannde ɗo, ko kanko winndunoo on discours. Ko kanko kadi non justement wiiɓe wondema yo ɓe dirnu taw classe politique on, parce que ko ɓee ɗoo bonni, ko ɓee ɗoo waɗi haɗi leydi ndin yaara yeeso. Jooni non, transition ko politique. Ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo fof ko fii yo yimɓe politicien ɓe ɓen aroy waɗoya campagne ji, vootanoy, immo ara jooɗoo ka laamu. Si ɓe woɗɗintinii ɓee ɗoo non, kamɓe haray ko honto ɓe fokkiti, ko honɗum haray ɓe fondi? Ko honno goɗɗo waawirta wiide waɗanan omelette, kono mi faalaaka boofoye wonu nder ton? Haray nden omelette ɗon ko honno nde warrata? Ko honno goɗɗo waawirta wiide ino réparude vie politique o ina politicien ɓe ɓen ko ɓe waɗe à l'écart? Voilà la mauvaise foi du CNRD. Jooni non conséquence ji muɗum ɗin, politicien ɓe ɓen ɓe landike, on yii ko ɓe waɗno rencontre ka palais, ɗi rencontre ji waɗaaɗi ɗo fof, ka ɓe ƴettunooɓe ɗo wa l'école ɓe, ɓe ƴawni ɓe ngi bus ɓe hersini ɓe taw ɗon moƴƴa. Tuma ɓe yehi ɓe yiidi o wano fewndo ka concertation ji arani, ka kuwon waɗi pet, ɓe innuno ɓe ar ɓe waɗana ɓe mémorandum, ɓe yeeto ɓe ko honno ɓe faalira yo leydi Lagine ndin ndaarire no ndi yehira yeeso. Kono ko honno ɓe waɗi? Ɗo yo woɓɓe e maɓɓe hay addude mémorandum ji maɓɓe ɗin ɓe addi kon ko wiyetee charte. Parce que hari ɓe winndino ɗum, ɓe wallini ko prêt juuɗe maɓɓe. Ɓe tenaali en compte kon ko tawata ɓen politicien ɓe yeetino ɓe on tuma. Durée de transition, hiɗen anndi kañum kadi, ɓe innano entre 12 à 18 mois, ɓurnooɓe duuɗuɓe ɓe waɗi 2 ans. Ko ɗum woni 24 mois. Woodi yawnooɓe au-delà de 24 mois, on yii kadi ka ɓe jonnuno on tuma. El Tigre yewtere, yo kanko yo wi wondema transition on hino lanndi plus de 3 ans. Hiɗon annditi réaction ko mi waɗno. Fii wota haala kan juutu moƴƴa. Kon ko ɓe wi ɗo dialogue, en réalité ko concertation ɓe noddiri parti politique ji ɗin, na dialogue. Sinon, si tawno hara ko dialogue, ɓe waawataano tawde ko kamɓe wonno e jonnude ɗe point je ɗe tawata on yii ɗo, ɗe tawata men développé ay ɗo janngo. Toɓɓe 10 ɗe ɓe waɗi, ɗe tawata pour la première fois le CNRD a changé de chiffre. Habituellement, vous connaissez très bien que le CNRD avait pour habitude de donner des choses dont le chiffre 5 se trouve dedans. Mais pour une fois, le CNRD, cette fois-ci, nous propose un chronogramme, entre guillemets. Pourquoi entre guillemets ? Parce qu'un chronogramme, on entend par chrono le temps. Or, il n'y a pas de temps défini dans ces points. En réalité, c'est un programme qu'ils ont fait et non un chronogramme. Dans ce programme, ils ont énuméré 10 points qui vont constituer les étapes à suivre pour sortir de cette transition et revenir dans ce qu'ils appellent revenir à l'ordre constitutionnel. Mais ce qui est important dans ça, c'est le fait que la publication dit concertation et la réalité du terrain, effectivement, c'est une concertation parce qu'ils demandent l'avis des partis politiques, de la société civile en un mot, sur ce qu'ils ont comme proposition. Mais lorsqu'ils ont vu le tollé que cela a suscité, ils ont changé parce que les lettres qu'ils ont adressées aux coalitions, entre autres l'ANAD et le CPR et tous les autres, ils ont dit en prélude à ce dialogue. Pourquoi ils ont parlé de lancement de dialogue alors qu'en réalité c'est le lancement d'une concertation ? Nous allons les prendre au mot. C'est parce qu'ils ont vu justement qu'ils ont biaisé déjà l'approche et que la façon dont ils ont appelé la population n'est pas la bonne. Quand nous parlons de population, nous parlons de ceux-là qui représentent ces populations. Aujourd'hui, la frustration, pour revenir à ce que nous étions en train de dire, s'explique par le fait qu'ils ont vu tous les plans qu'ils ont faits sont en train d'aller à l'eau et qu'ils sont en train d'essuyer des revers et des revers. Ils sont en train d'essuyer aujourd'hui des, oui, c'est des revers. Ils sont en train aujourd'hui d'accumuler des échecs après échecs. Souvenez-vous de ces tournées de leur CNT à l'intérieur qui n'a pas eu d'engouement, qui n'a pas eu le résultat escompté. Ensuite, quand ils ont envoyé cette délégation à l'intérieur pour, disent-ils, des concertations, là aussi, ils ont vu un échec. Et comme si cela ne suffisait pas, ils convoquent les acteurs politiques et ceux de la société civile en un mot de venir les rencontrer. Et ceux-là qui sont venus, ce sont ceux-là qui ne sont pas du tout représentatifs. Ceux-là qui n'ont aucune valeur, qui n'ont aucun poids électoral, qui n'ont aucune crédibilité. Ce sont ceux-là qui sont venus. Vous pouvez lire dans le discours et dans les visages, dans les actes du CNRD, hier, lorsqu'ils ont rencontré cette poignée de personnes, que eux-mêmes, ils savent que ce ne sont pas ceux-là qui sont les détenteurs, en fait, de la vérité et du pouvoir, en fait, de la légitimité et de la popularité au sein de la population aujourd'hui. Donc ça, les trois, ce sont ceux-là qui ont poussé le colonel à sortir ses griefs, à être violent dans le verbe. Parce qu'ils sont en train de voir que cette mascarade, et c'est le troisième, et c'est le quatrième point, concernant justement l'échéance, l'ultimatum lancé par la CEDEAO, arten ɗo ara e pulal ngal, ko ɗum woni ko monini monsieur colonel Laye Mamadi, ko piiji tati. Arano on e majji, a tawata ɗon en holli wondema ɓe sikki ko kamɓe tun gaynata, o en hollay ɓe segele cifike ɓukkun dow ko awa ƴawrama ka dow worɓe ɗumannike en peesay ɗo. Ɓay ɓe immike, ɓe immini taw o CNT yo yaw ka intérieur, fii en artitu kadi rapidement. On CNT ɗon ɓe heɓaali ɓe ɓe yewtida e mum, ɓe heɓaali werde, ɓe heɓaali ndaaroowo ɓe. Hannde kadi ɓe immi ɓe arti, ɓe wayi hannde ɓe wonti hersuɓe. Ɓe imminoy kañum kadi o mission ji maɓɓe à l'intérieur, wo ko fii jalol, yawgol moƴƴintina kamɓe ɓen ɓe anndi kamɓe tigi ɓe haɓidi e muɗum. Ɗon kadi wi'uɗe yo ɗum ɗon boycotté, wota yimɓe ndaaru ɓe. Ɓe woni obligé hay e yowgol yoɓa yimɓe, ɓe yaltinoy fayɓe e classe ji muɗum, ɓe yaltinoy fonctionnaire ɓe, ɓe inni ko ma ɓen ara ɓe tawe, fii tun yo salle ji maɓɓe ɗin, yo permanence ji ɗin heɓu yimɓe, ka ɓe heɓa ka ɓe holloya, ɓe ina ɓee ɗoo fow immino ari, tawa nooti noddaango ngo men waɗi ngon. Ɗum ɗoo fow ko hersa ka ɓe heɓi kan, ko kan ɗon ɓe wonnoo ndaarude ko honno ɓe suuɗirta. Ɓe tawi ɗum ɗon kañum kadi yonaali, ɓe sikki awa jooni ɓe yii kamɓe tigi ɓe bloquike. Yo ɓe nodditu non hannde kadi société civile on, ɓe ɗayna ɓen ɗon kadi, ɓe ndaara awa no ɓe rewira e ɓen ɗon, ɓen ɗon yiltito jeeja population on, parce que ɓe anndi ko ɓen ɗon nanante, kamɓe ɓe nanantaake. Ɓen ɗon kadi patatra ɓay ɓe noddii ɓen. Ko honɗum ɓe yi'i? Ko yimɓe ɓe tawata représentant hay huunde, yimɓe tawooɓe hay nokku ɓe hikkaaki, ko ɓen ɗon hannde kadi ɓe heɓi, tawooɓe ɓen ɗon ɓay arii, ko honɗum ɓe yi'i? Ɓe tawi hannde kadi hinaa e biti, hinaa e jooli. Ɓe immi, ɓe ari hewti hannde ɗo tawi ɓe, ko yimɓe ɓe tawata ɓe hikkaaki hay nokku, ɓen tawooɓe ko 0,0. Ko honɓe woni tigi tigi ɓen soobe ɓen hannde ɗo ka échiquier politique? Si yehii e dernière échéance électorale waɗunoo ɗon, hiɗen anndi malgré que kañum monsieur Alpha Condé ka wi'i kon fow wondema o waɗi ko o waɗi kon fow ka nguyka makko, ko 50 et quelque o ƴettunoo, attribuani hoore makko ka résultat ji. Woɓɓe inni 60 et quelque. Qu'à cela ne tienne. UFDG ɓe inni ɓen ko deuxième, ɓen ɗon ko 30 et quelque. Jooni, haaɗee tun e ɓee ɗoo ɗiɗo, haray nanngaali wi'ugol ko oo ɗoo woni premier, oo ɗoo woni deuxième. Ɓee ɗoo tun ko plus de 80% de l'électorat guinéen. Plus de 80% de l'électorat guinéen. Ko honto an fonduɗaa ƴetta e waɗaa ɓen, waɗaa ɓe sera, sikka a waaway yaade yeeso, a waaway waɗde goɗɗum? C'est impossible. Donc CNRD on kamɓe tigi ɓe anndi ko e samakala ɓe woni. Ko ngol ɗoo non wonnoo kallawol sakkitorowol ngol ɓe heddornoo ngol, ɓe hoolornoo ngol, fii waɗugol hannde kadi waado fii ɗii sanction ji ɗi CEDEAO wonnoo addude e maɓɓe, fii yo ɓe heɓu ka ɓe holla ɓen, ɓe inna on yii ko wi'uɗon men kon dialogue on, men waɗii dialogue on, men yewtidii, men noddi, men immini mission ji à l'intérieur, men waɗii yewtere, ko nde yewtere ɗon woni ko yaltini saakiti e moƴƴa, parce que parti wonkun plus important kun hikun arde ɗo, anndingol on non hannde kadi, ko honɗun non duwaɗen waɗde iwi ɗo naɓi yeeso. O yii ɗo onon tigi o discours mo o waɗi on mo tawata ɓe monike. Ko honɗun non ɓe woni e waɗde ɗo? Ndaaron entre premier ministre on, monsieur Mohamed Beavogui, e kañum colonel Laye Mamadi, taw ɗon ko kanko woni président junte on. Yewtere maɓɓe nden. Oya immi sonki, yenni, kambi, tappi ɓernde. Oya immi kañum jeeji, yewti yewtere, inni birooji amen ɗin no udditii. Lagine fow hannde ɗo, si on dambugal amen ngal no udditii, meɗen werni on ko saɗi mon ko tooli, meɗen fontani on junngo, aree golliden. Annduɓe ɓen fow film policier ji ɗi moƴƴa, eno anndi policier ɓe si no waɗde enquête, si ɓe addii on tefeteeɗo on lannde, si par exemple nguyka waɗi, si ɓe noddii mo, ɓe addii mo, haray no ton on policier jo aroowo henndoo mo, doola mo, fiɗɗa mo, pappina mo maadi, seera mo, ƴetta finkaari mun hay hulɓina, ɓe inna on ɗon the bad cop, ɓe inna on ɗum le mauvais policier, bonɗo on. Yi'oyaa non ɗimmoojo makko on hino ara duña mo to inna hee accii ta waɗii o doole deƴƴino waɗii doy. A waray o wallinto maru ndi finkaari ma, min o ko njaatigi an o kooperay o yewtay. On ɗon ara inna mo hee a yiilan ta geru o haa o doola ma wota o barmine. Ko ko waɗɗaa ɗoo naa ko tiiɗi. Min heɓiino sifa ɓe, goɗɗo ariino ɗoo ko warɗo hoore, an ko nguyka waɗuɗaa. Yeeto men ko honɗum waɗuɗaa, yeeto lan, min mi wona e hakkunde maa e oo ɗoo, yeeto lan, ko honto woni ko wujjuɗaa kon, maa ko honɗum wujjin ma, hari a weela ka. Ko ko waɗɗaa ɗoo, d'ailleurs, naa an tun waɗi. Ɓe inna on ɗon, the good cop. Wa ɓe inna on ɗon, on le bon cop, c'est-à-dire le bon flic, le bon policier. Ɓee ɗoo ɗiɗo, si a ndaarii ɓe nde ɓe waɗa enquête maɓɓe on, a sikkay ɓe welda. Sa ndaari ɓee ɗoo ɗiɗo, a innay ko o arɗo giƴƴi on, ko o woni bonɗo on. Ko o ɗaa woni moƴƴo on, wonɗo e arde jeeja mo on, mawla mo, inna mo waɗir ni. Au final, accon hakke, finalité enquête maɓɓe on, ko ɓe waawa henndaade goonga on e juuɗe on ɗon, ɓe yaha ɓe waɗoya rapport maɓɓe on. Ɓuroowo hay e sonjude on ɗon kasoojo, ko on arɗo jeeji mo, parce que ko on ɗon wowlinta mo ɗin wonde hay e ɗi o faalano ka wowlude, ɗin ɗi o haanaano wowlugol. Ɗii ɗoo fof no feƴƴa nder ton, ko ɗii hannde ɗoo, Monsieur Mohamed Beyavogi e kañum Colonel Laye Mamadi woni e waɗude. Colonel Laye Mamadi ko e tappo ɓernde muɗum nden holla mone mo mari on tigi. Ko woni goonga on kon sonja mo ɓe mari on. Mais en même temps, on menace population on, ɓe faamina wondema no ɓe wiirno non ka cuuɗi, que nous irons jusqu'au bout, ɗo kañum kadi huunde aretataa ɓe, huunde waawataa ɓe yiltude ka ɓe woni ɗon. Ko ɓe yeggiti non, woɓɓe goo kadi tappiriino ɓernde mum. D'ailleurs taw ko ɗum Alla yiɗi. Ko ya ar tappa ɓernde maaɗa nde yeeso jamaa on faamina wondema an a rekilata. Ka histoire annditen taw, kañum Monsieur Alpha Condé, fewndo FNDC on jamaa on wonno waɗde manifestation ji, o innuno qu'il ne laissera pas le pays dans les mains de bandits et qu'il ne reculera pas, que personne ne peut l'effrayer. Ko ɗum kañum Monsieur Alpha Condé wi'uno. Kono o yi'ino détermination jamaa on. Monsieur Kasori kañum kadi ka wonno e waɗude ɗi démarche ji fii changement de constitution on, kanko kadi o wi'uno wondema personne ne peut l'arrêter. Après kan de ka ɓe validi ɗum on, ɓe innuno gooto waawataa ɓe arrêtude, ke ɓe yahay jusqu'au bout. Kanko kadi on yii kon ɗum wonno finalité makko hannde mo ka kaso ɗo. Awa Laye Mamadi hannde ɗo, kañum colonel on, kanko kadi o tappu ɓernde makko nde moƴƴa, o winna ɓe rekilata, qu'ils iront jusqu'au bout. Mais ko ɓe yeggiti nden kan haala maɓɓe ɗon, ko ka non rattrapoyta ɓe, parce que ko population on woni souverain. Ko population on mari doole, seedee mum, hannde ɗo eɗe anndi sanction ji CEDEAO ji ɗin no arde le 25 ɗo, ko ɗum woni e nder balɗe jeenay jooni, wi'en tun e nder balɗe jeetati. Ko ko ɓe tappaynoo non ɓernde maɓɓe, ɓe inna que la Guinée est souveraine, kamɓe e Monsieur Morissanda Kouyaté, ɓe inna kamɓe CEDEAO waawataa ɓe diktande sifa ko Mali wonno e wowlude kon. Aren ɗon non e Mali on, waɗen ɗon pause. Mali en terme de superficie, ɓe waawi moɗude la Guinée, ɓe walda. Mali en terme de richesse, hara en araali ka innugol ngol enen bauxite ji go marɗen, en terme de développement, Mali no ɓuri en hettaade terlen on. Kono Mali ɓay nanngondiri e CEDEAO, Mali ɓay nanngondiri e Union européenne on, après ka ɓe raɗino ambassadeur jo on, o premier ministre maɓɓe kadi inneteeɗo on Choguel Maïga, ɓay o tappi kanko kadi ɓernde makko nden, o inni ko ɓe souverain. Union européenne on e CEDEAO on sonkidaano e maɓɓe, ko hakkil ɓe waɗi. Ɓe waɗi sanction économique et financière. Ɗon anndi yiltite e ɗi vidéo ji ɗi mi wanno ɗo mois de février e mois de mars. Mi yeetino on to wondema Mali si continue ɗon e lebbi tati ɓe waawataa yoɓude fonctionnaire ɓe maɓɓe ɓe. On nani on documentaire mo mi waɗanno on heɗiti ɗon ko waɗanoo kon TV5 e France 24 ko yewtanoo inna ko honɗum woni satteende nde Malien ɓe ɓe mari on tuma. Hannde ɗo avec le temps ɓe fuɗɗorno tawde 5 ans ji ɗin ɓe immi ɓe ari 3 ans. De 3 ans hannde ɗo ko 2 ans ɓe, ko 2 ans kadi ɓe wowlito e fii mum. De 2 ans hannde kadi ko négociidugol e CEDEAO on pour quelques 6 à 7 mois. Ko honno ɓe waawirta heɓude ɗin ɗon hara mayde hewtaali ɓe ɗon, hara ɓe somboraali parce que ɓe yii leydi maɓɓe ndin haa wonto ndi sonji. Fewndo ɓe waɗayno ko ɓe wonno waɗde ɗo, hari ɓe hoolori élément tawnooɗo, hari ɓe anndaali wa yakiiduuna kayda, innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kayda. Fewndo ɓe wonno e eɓɓude ka ɓe woni e waɗde ɗo, kamɓe Mali e Lagine e kañum pays goo, kañum kadi tawnooɗo ino fokkitani yahangol nun Guinée Bissau, parce que eɗe waawi ittude nder ton taw Burkina. Burkina kañum hollii nunɗal, hollii sérieux e ko ɓe woni e waɗde kon. Kono ɓeeɗa tato fokkitunooɓe ɓen Guinée Bissau, tawnooɓe ɓen en réalité ko chaîne mo ɓe woni e waɗde Niger, Guinée, Mali e Guinée Bissau e même Sénégal. Ɓe anndaano hari wonduma mo ɓe hoolornoo on nanngondirtano e gere mo tawata hannde ɗo, on yii revers ji ɗi o woni e yi'ude, heɓude ɗi. Mi alaa wowlude innde makko ɗo hannde ɗo, mais on fof hiɗon anndi mo, naa non kulol, ko stratégique hatta wowla hannde ɗo innde makko nde. Ko parce que hannde ɗo ɓen tawɓe haray no soobinno fii on, en alaa ɓe frustrude ɗo, parce que kamɓe ɓe sikkuno ko contre on leader jo ɗon wonno ɗen. Alors que non en réalité ko contre ɗin pratique ji ɗi on leader jo wonno e waɗude wallitagol ɓen dundarankeeɓe ɗo. On fof o yii o village e nder Mali ton, mo tawata ko leñol gootol naatano wara 200 et quelques personnes. Woɓɓe inni 300 et quelques personnes. Ɓe ɓe ari ɓe wariri ni. On anndi non haa honto toola nde no yalta wowla ɗo fii affaire pulaaku on. Waawataa kellande on tawɗo hino jonnude armée, jonna aalaaji ɓen wonɓe e yaade warira ni innocent ɓe, warira ni yimɓe, tout simplement fii kon ko tawata naa kamɓe suɓii, ko Alla waɗi e hoore maɓɓe, ko ɗum woni leñol maɓɓe ngol. Awa hannde ɗoo non CNRD on hino anndi ko ɗum ɗon kañum kadi sutanii ɓe. Hannde ɗoo nde ɓe yalta ɓe waɗa ɗi chantier ji maɓɓe ɗoo fii kaasugol Elan Axon, en yewtiino fii ɗum ɗon, wi'uɗen janngo kadi en waɗa yewtere ɗoo dans les détails ɗi 10 points ji ɗi ɓe wowli ɗoo. Démonten ɗi ɗoo par A plus B, hollen fenaande maɓɓe nden, hollen kañum kadi transition on ɗoo, en 9 mois tout au plus hara en gaynii mo, watta ɗoo non ɗi 6 mois ji ɗoo, en réalité en 18 mois hara en gaynii ɗum ɗon. Jola, woɓɓe inni ɗoo 300 victimes, justement. Ɗi 300 victimes ji ɗoo fof, hiɗon sikka ɓee ɗoo hari ko jihadistes ɓe wara, ɗon sikka ɓee ɗoo fof hari ko terroristes ɓe wala, ɓee ɗoo fof ɓe waawi wonde e hoɗo tawa hara ɓe re'ira ɓe nii. Awa ko sifa ɗum ɗoo kañum kadi woni ko fokkintirana Lagine. Ko ɗum sifa ɗum ɗoo kañum kadi CNRD on emmi waɗangol Lagine. Kono malheureusement pour eux et heureusement pour nous, Alla ka ñeeñal makko, o bonniti o programme mo ɓe waɗnoo ɗoo, hannde ɓe fuɗɗike lowde, ɓe yi'i non nden lowre maɓɓe nde ɓe fokkintinno, nde gasata. Donc, en un mot, ko honɗum waawata yeetaade on ɗoo? Sanction ji CEDEAO ɗin ɓe yi'i ɗi, ɓe haynike ɗi, ɓe anndi ɓe daɗataa ɗi. Jooni non ko ɓe waɗu mascarade ton mo ɓe faaminanta jamaa on, wondema awa hii, kamɓe ɓe faalaa dialogue. Ɓe heɓoya on bilan mo ɓe joƴƴinanoya na CNRD, fii yo wi'e wondema awa kamɓe hiɓe faalaa yo transition on lannu, ko ɗum waɗi ɓe waɗi o proposition fii repuusugol sanction ji ɗin. Mais c'est mal connaître la CEDEAO. Mi wowlantaa on ɗoo ko honɗum woni ɗin sanction ji ɗi CEDEAO eɓɓi, maa ɗum ko honno ɓe waɗiroyta peut-être une main légère, fii wota ɓe sasin ɓee ɗoo, wota ka syndrome ko waɗi kon Mali yo waɗu kadi Lagine. Ɗum ɗon mi wowlataa ɗum ɗon ɗoo. Mi wowlataa on kañum kadi, ko honɗum woni haray eɓɓooreeji ɗi ɓe waɗi ton, fii yo taw hara population on sonjortaako non non par rapport à la Guinée. Kono tun ko mi waawata on yeetaade, CNRD moccii mayɗo. Hannde ɗoo CNRD, ɓe fokkiti e nder lowre nde tawata kamɓe tigi ɓe yi'ii wondema ɓe yaltoyta. Seede muɗum on non ko kan haala ka kañum Colonel Laay Mamadi wowli ɗoo holluka kan, wondema si o sonkii tun, tuma yi'uɗaa goɗɗo woni violent wo, tuma yi'uɗaa goɗɗo waɗii ɗum ɗoo wo, haray o ɓittike, o sonjike. Donc, en un mot, hari ɗen faalano yawde ka divers ji, ɗin divers ji ɗon ko ɗiɗi marɗen ɗoo. Aranon e majji, parce que ko ɗum ɗoo wonata point ko wonɗen e hikkinde ɗoo yeeso on. Ɓe wonɓe plaignade wi'a vidéo ji ɗi no juuti, on vous comprend très bien ko non woniri vidéo ji ɗi no juutude. Kono taw yeggitu hannde ɗoo, Facebook, après nos demandes, no woodi piiji tati ɗi mi lanndi Facebook. Na min tun kadi ɗi mi anndi yimɓe buy lanndike. Ɗi tawata ɗiɗi e majji taw Facebook waɗi. Aranon e majji ko waɗugol tawa si ɗa ndaarde vidéo no woodi ka waɗata lecture wona rapide. C'est-à-dire vidéo mo 1 heure de temps ɗa waawi mo ndaarde en 30 minutes. Ndaare ka ɗum a ton ka paramètre ji si vidéo no juude, min naali forcément o vidéo ɗoo, mais kala ɗin vidéo ji tawɗi hara ko diffusaɗi en PAD, ko ɗum woni prêt à diffuser, no ton ka ñoƴƴata waɗa option on wona 1,25, 1,50, 1,75 et 2. Sa waɗi 2 on, vidéo mo 1 heure de temps ɗa waawi mo ndaarde en 30 minutes. Donc onon ɓe marɓe passe ji ɗo tawɓe hino lanndi, yo taw min waɗa e vidéo ji amen ɗin en 30 minutes, ɗo e min wawta o gerude tawa yewtere nden fof nanayde nde yewte fof mofte, haray taw ko min tori on ko en gollitir ɗum ɗon, waɗon lecture rapide on, fiyota vidéo on juutu. Ça c'est un. Deuxièmement, kañum kadi no wooduno ko min lanndino Facebook, yo ɓe waɗu hara ka Messenger ji ɗa waawi accude audio juutuɗo. Hari aranun, si a waɗay audio e nder Messenger ko 1 minute o waɗata. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, Facebook waɗi mo jooni ɗa waawi accude haa 10 minutes, woɓɓe hay inni au-delà. Ça c'est une deuxième demande. Troisième demande, ko ɓe waɗu nun hannde kadi ɗin audio ji ɗon, tawa ɗa waawi ɗi heɗitaade ɗi yaawa tinna, parce que wano men taw ɓe addana men audio ji buy e message ji buy, mi waawa ɗi heɗitaade en temps record, mi waawa gayde. Ɗum ɗo fof ko lutte mo tawata kañum Facebook Meta on, hino wallitaade kañum ɓe activiste ɓe, menen wonɓe dans les réseaux sociaux. So wattanii ila yimɓe buy sanctionnaama ɗo, par rapport e ko ɓe wonno yaltude ɓe dénonça Ukraine ko wonno e waɗde ton, kon ɓe ƴetta kamɓe côté Russie ɓe ɓen. On yii yimɓe buy ɗo ko tawata compte ji maɓɓe fermaama. C'est pas pour rien waɗira. Woɓɓe buy kadi innay wonde makko ko opprimugol liberté d'expression on. En réalité, gere njano no waɗde e ɗi réseaux sociaux ji, mo tawata on faamaali. So wattanii ila page ji amen ɗin ɗi wayraama ɗanndineede, ɗi wayraama gerdeede e muɗum. Ko keku anndi ka keku ŋatetee ƴiiƴan yalta. Donc, meɗen waɗde cippiro ɗo ngo tawata onon o waawataa faamude moƴƴa. Naa non kadi meere mi woni arirde ɗo, min jooɗo, min yewta. Nde meɗen yewta ɗo, meɗen anndi honto min tippi. Faamee fait et geste ji ɗi min woni e waɗde ɗin, naa fof waawete yaltineede ɗo e kene. Mais au moment venu, on waaway faamude si en waaw heɓude doole e ngo cippire meɗen ɗo, piiji ɗi duwaɗen waɗde. No tawa non e ɗin piiji ɗi duwaɗen waɗde, préparez-vous. Eɗen anndi échangeur on ɓe inni lancugol chantier makko. En réalité, ko ɓe woni e wiirde lancugol chantier makko on, sanction ji no arde ɗo, tawoji si ɗi waɗi, ɗi bloquay kala ko innetee transfert d'argent vers la Guinée. Ce qui veut dire, onon ɓe woni e arde ɗo ɓen, ɓe yaltinoya on e cuuɗi mooɗon, ɓe inna ɓe dédommageay on, mbuuɗi ɗin ɗi kalete, onon non hara on yaltinaama ka galleeji mooɗon, on alaa ka jonneede terenji e cuuɗi, ɓe darnode koye fewndo logement sociaux ji ɗi tawata ɓe wii woɓɓe ɓen ko ton naɓirtee. Kono en réalité, wattane yila moƴƴa. Wota goɗɗo ar tawa on e suudu mon hannde ɗo, inna on yo yaltu nder ton, o jonna yo mbuuɗi. En réalité, ko kaasugol force mo axe on jogii on. Ko ɗum ɗon wona. Donc, tenez-vous prêts. Suumayeeru ndun hino heddii exactement hannde, gibi hannde ɗo, 14 ou 15 jours, tout au plus. Ɗi 14 e 15 jours ji ɗo, bouche à oreille on gollay. Ko waɗata kon e wowlataa ɗum ka ɗuma ɗo, ka direct ɗo. E no waɗirta non kadi e wowlataa ɗum. Message ji circulay, ɗi tawata en couvray, en encadray ɗi moƴƴa. Honno ɗi feƴƴirta ton? Parce que en wowlataa stratégie meɗen on non. Si wowli stratégie meɗen on, ɓe contrecarray mo. Wonee tun mobilisé, tenez-vous prêts. Ko honno wonirton non prêt? Anndee CNRD on ɓe sasi, CNRD on ɓe lo'i, ɓe huli, ɓe anndi ɓe waawataa gaynude. Ɓe anndi non doole ɗen ko honto ɗe woni ka axe. Mais ko ɗon non ɓe trompi. Ko woni e fokkitude ɗo ko naa ka axe tun memminorta. Jentite moƴƴa yewtere an nden nanon si townii ɗenngal, ko honɗum waɗata. Ko woni e fokkitude ɗo ko naa ka axe tun waɗirta. Jentite moƴƴa on partie ɗon. Mi innaali waɗata ka axe, ko mi inni naa ka axe tun waɗata. Ko woni e fokkitude ɗo kon. Un. Deuxièmement, fewndo men yaltunoo ɗo, men inni UFDG e RPG yo jonnindir juuɗe, yimɓe yaltuno critique ɗum. Awa hannde ɗo, kamɓe ɗiɗo ɓe yii ɓe heɓii nécessité, ɓe anndi wondema ko ɓe jonnindirta juuɗe kon, ko kamɓe woni ko sutana. Si ɓe jonnindiri juuɗe kadi ɓe wallindiri, adversaire commun mo ɓe jogii on ko CNRD on. Hannde ɗo, nous avons le plaisir de vous dire, na mariage wona waɗeede hakkunde maɓɓe. Na non kamɓe tun ɗiɗo, classe politique on, UFR ba, kala ɓe annduɗon, tenorɓe ɓurɓe e towude ɓen. Concertation ji no waɗde fewndo ɗo, ɗi tawata mi wowlataa ɗi fof no mi wiiri on non. Parce que si ɗi fof ɗi wowlaama, hannde kadi ɓe annday ko honno ɓe contrecarrirta. Naɓanteeɓe saakuuji maaro naɓanee, naɓanteeɓe enveloppe mbuuɗi naɓanee, PA ji joƴƴinee, ko waɗetee fof ɓe waɗa. Profiten ɗi 14 jours ji ɗo, eɗen anndi dernier jour ji ɗin, déjà qiyamul layli on fuɗɗoto, anndi ton ɗon non, ko honɗum waɗnoo kadi rooni. Ɗi dernier jour ji ɗo, 10 wonɗi ɗo ɗin. Wattano yila moƴƴa anndon, parce que ko forowol banana wona bugeede ɗo, ɓay tun ɓe ndaaray. Tenez-vous prêts. Et je dis cette partie-là en français parce qu'elle ne concerne pas que les gens de l'Axe. Avec l'union que nous avons faite, avec une dose d'intelligence, avec de la retenue, nous avons pu parvenir en fait à mettre le CNRD en difficulté. Comment nous l'avons fait ? Nous n'avons pas fait tirer une arme. Nous n'avons pas prévu une manifestation dans laquelle il pourrait y avoir des blessés et peut-être même des morts. Nous avons agi avec intelligence. Nous avons poussé le CNRD à commettre toutes les erreurs possibles. Comment nous les avons poussés ? Nous les avons poussés à commettre cette forfaiture qui est celle de sortir et montrer ce signe de violence. Or, vous savez très bien que quand on est faible, on devient violent. Et la violence, c'est le signe des faibles. Les forts ne se montrent pas violents. D'ailleurs, en Soussou, on dit Sobela Nyamoema. S'ils étaient réellement sereins, s'ils étaient réellement, j'essaie de trouver le mot, s'il y avait une dose de sérénité et de tranquillité et d'assurance surtout de la part du CNRD, ce discours d'hier n'avait pas lieu d'être. Ces efforts, ces pieds et des mains, ce programme qui a été sorti à la va-vite n'allait pas avoir lieu. C'est parce qu'ils commencent à réaliser que la force, la légitimité et le pouvoir se trouvent entre les mains de la population que nous sommes. Et aujourd'hui, parlant de population, nous avions appelé toute la classe politique à se donner la main, plus particulièrement l'UFDG et le RPG à se donner la main. Aujourd'hui, ce que vos cadres sont en train de subir dans les geôles de la maison centrale et ce que la CRIEF a prévu pour vous humilier et prendre injustement vos biens parce que la manière a été biaisée, la forme a été bafouée, donc par conséquent, le fond perd complètement son sens. Ce qui est en train de se faire aujourd'hui, heureusement, les leaders des classes politiques ont réalisé qu'ils ont intérêt à se donner la main. Et aujourd'hui, il y a ce mariage, cette union de circonstances qui est en vue, qui est en train de se faire et qui va donner la force à cette population. Souvenez-vous, lors du CNDD, le CNDD avait fait la même chose que le CNRD. Mais lorsque la classe politique, le RPG à l'époque, son champion n'était pas encore président, Monsieur Cellou Dalein n'avait pas encore jaugé sa force parce qu'il était à sa première expérience électorale. Monsieur Sidya Touré, qui avait fait ses preuves, Monsieur Lansana Kouyaté, en un mot, toute la classe politique s'était retrouvée pour aller au stade du 28 septembre et nous connaissons la suite. C'est ce qui avait fait chuter le CNDD. La même chose se prépare, sauf que cette fois-ci, nous avons fait avec réflexion, nous avons fait avec intelligence la procédure qui doit suivre la stratégie que nous avons faite pour nous éviter les victimes et le bilan lourd du 28 septembre, mais avoir un résultat probant, satisfaisant et un résultat concret. Ça, nous n'allons pas dévoiler la stratégie, ça va être du bouche à l'oreille. Ce qu'il faut saluer, c'est justement la maturité, l'intelligence et cette hauteur des leaders qui ont compris qu'ils sont des adversaires et non des ennemis. Il y en a qui vont critiquer et qui diront que c'est un mariage incestueux entre le RPG et l'UFDG, mais comprenez très bien qu'aujourd'hui, nous sommes dans un bourbier dans lequel nous devons nous donner la main pour en sortir. En un mot comme en mille, aujourd'hui, le CNRD est en difficulté et le peuple a la force, la légitimité. C'est vous qui avez le pouvoir et c'est vous qui devez le réclamer, c'est vous qui devez l'exercer sur qui que ce soit. Ce n'est pas une nébuleuse qui va venir ici exiger des conditions ou exiger des choses à la classe politique, à la population que nous sommes, nous imposer un groupe qui n'a pas fait une déclaration de biens, qui n'a pas fait une déclaration de sa liste, qui ne nous a pas donné de lisibilité ni de visibilité, ça ne marchera pas. Et cette fois-ci, nous allons dire trop, c'est trop. Et ceux-là qui sont tapis dans l'ombre, en train de tripatouiller cette transition pour la faire échouer, ce sont eux, Inch'Allah, qui vont échouer. Et c'est nous qui aurions le dernier mot, Inch'Allah. Haray jamaa on annde ko onon jogii doole ɗen. Sakkitore yewtere nden ɗo, wondema fee faa fee. Jentite moƴƴa nde yewtere, fee faa fee. UFR ba, UFDG ba, kañum e ɗuma honno e RPG ba, ɓee ɗoo fow jonnindiri juuɗe, nantondiraama, goɗɗum no fokkiti ɗoo ko tawata mi yeetike on. Préparé CNRD on yii ɗum ɗon. Ko kadi wona e wi'eede ɗoo fii affaire échangeur on. Préparé moƴƴa anndon goɗɗum no fokkiti. Mi torike Allah e wonu ballo meɗen hawrinde en sawaaba. Janngo si Allah jaɓi haray en décortiquay ɗoo kon ko ɓe waɗi kon par A plus B, ndaaren ɗon no waɗiren direct tun kun à peu près 20 minutes ou 30 si ɗuuɗi yaa. Yewten kañum kadi hollen démonten par A plus B honno tawiri CNRD on ko e samakala ɓe woni, ko e théâtre ɓe woni. اللهم صل على سيدنا محمد وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.